para semeton sinareng sami, riantukan Ida Ratu Ayu taler jagi masolah. Tiosan sané nénten masolah, sinah titiang mangda pasisir kéné. Oké, malih pisan titiang matur, para semeton mangda pasisir kéné, riantukan Ida Ratu Ayu jagi masolah. Ngiring sareng-sareng iraga solah sinareng sami. Begini waktu, antuk sesolah puniki iraga sareng sami pada kena rahajeng rahayu. Durus sinah titiang galah kidik, majeng ring para semeton sané siosan, mangda magingsir. Mangda polih Ida petapakan napak pertiwi sapisanan masolah. Malih pisan, nagu tiang sareng sami, mangda magingsir kidik, mangda magingsir, mangda dangan antuk Ida Betara jagi masolah. Durus patih-patih sami, sané jagi arsa kayun masolah durusang. Semeton sané siosan malih pisan banget sinah titiang. Sané nénten madué karya mabuat pisan durusang mangda magingsir kidik. Punika taler sekaa gong duéné sampunang mialangi sekaa gong duéné. Sané wénten sisi kangin, lan sisi kauh mangda magingsir. Magingsir kidik, tunas titiang semeton sinareng sami. Durus. Durusang sareng sami, sané sampun polih masolah, durusang titiang galah mangda ngranjing ring Pura Dalem. Inggih, durus, sané kayun masolah, durusang. Durusang margiang sesolahané. Durus titiang margi, riantukan patih sami jagi nyujur Pura Dalem, durusang. Durus, durus, nyujur ring Pura Dalem, durus. Nyujur Priangan Pura Dalem. Awak semeton sané siosan. Ada rauh ring Pura Dalem, durus, durus. Sané makayun ngayah, durusang. Sakéwanten semeton sané siosan, tunas titiang, mangda gugur kidik, nggih. Riantukan. Agung sareng sami, mangda pinyisir, riantukan niki jagi wénten sané ngayah. Nggih, wénten sané ngayah, tunas titiang, mangda dangan antuk ngayah jimbar genah duéné. Nggih. Ngiring sareng-sareng, iraga pratiaksa, tur waspada. Nggih, pariaksa ri soang-soang. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.